Jalan kalau sah. Tandai jalan. माननीय सांसद महोदय kali jalan apa? Maplah. Halo, kecil sih hilitum, kupai gini piniari, hilitum nomor setahun, Dr. Tuliram Ronghang, pakai CM Cardiac Autonomous Council, alang lipat puhop dan kartuji bansi, hilitum, mohila dapat ini, hilitum Presiden, lapar, non, jempol orang, alih bansi kartuji tanggal pen, mass joining program atau program to be led by Stephen Kancu. Abatai ka cobai penan example original political party itu lake non la PSLC puka cekro ame thang se ke theknai kere nai jai katha nang tumna chini lo je election date MP election date pena phi alang tum social media long hai penan Miss Propaganda do la pen social media team pen alang tum penan rapan pachathang tap do falai pachathang tap ajoini pen munitum matha kirla pen munitum matha parsik pen aku munitum la ko chaplong sirlo la so buji pen si kecheng si dak so cheng konsensi long bang suri ni ra bang pharui si PSLC tum nang join dilo na tum na theklong la pen amre konsensi long 24 arni 25 ke Christmas lo 24 arni si Christian tum sike ong aphai ke bang suri pli so se armu nili aphai chitene datlo hala daktame na tumna theklong lo social media hoi pen daktame PSLC che open alang tum BJP long na chapak dum thik la son dak si dhonsuri long tame nang theklong lo dak dipu adung het lo bang suri ke thom so se PSLC tum che open si hada consensus committee general secretary pen chenglok alang tum ke senga branch do ana tum bang che osi dak BJP long nang chapak dum lapen ke dak lumba jolong ta jubang suri si so se phae bang ke na tuma theklong lo engbong hom lo khodak ta PSLC pen chi open BJP long to pinia bang ke aphai ke bang suri si dui pulo sita pini ki juma bang ke non ke nong krenga por rong ke rong ok lapen chujun pini do ko ka joine pen si lapen pangri pang dom adam sara do o joine si nang thun ne dar lo pinia bang ke bang pharo pli pho bak do lo nang tuma theklong lo pini bang ke PSLC pen chi osi Stefan Fangcu alangli aprang ke dak lumba jongolong IT cell na conveyor lo pu PSLC alang li tirpi ponsi alang dum chi OC pini BJP long na chepe ok don lo lapen ke along apreka konsensi da do piklang sita nilitum ke deng ponji ader bang ke hok pon pe athema MP ke hai ta parliament long alang li ta parliament tendun nang kok lapen ang parta interaction program public pen ka chingki ke jathan la so saing deng da dokok la penang parta me da karbi isunim sorong aje nikan sika talon la so saing deng da do ang tu mathano je tharbe ke thorke batai jok lu pulong de muni tum ke kroi ke cheng si re election po hoda mai ot ke nang tum theklong lo hala sot ke bang pharonar capture ke bag do non ke nang tum ani si bang ko pine ronjit kram sa pen ka chobhong alang tum preng alam kape koi ke ang to na BJP gunda la pen ke CM ta gunda la so
protest long ke on lo ke do phai nang tum thek long lo bang thong kep abi dui ma Tan ba sida di sa. abi bu te lai na ki jum nang jum bom lo bon moi tum kroi kroi bom lo gen te chok bu Sa la so teng pulo te la pe Chelsea tum ke non lang pinie son tak thak na che paok dun bu te do pik lang long tin consent si da no penenga festival ke lang dun ke la tum ke lang te ke lu sa ning ke oi pen chi ni ne da la phan am si da uni re than ta pong te di man tun ke re election do po man tun ke paragraph 2 ben sa paragraph 7 da ke che ke bi tu malong le ta amen dang than ji pun nas ki tok do da paragraph 2 ben sa paragraph 7 na tun ta lo ke char li ke adak lang no constitution long do ko dak si tok man than ta po than ta baran mate lagi apen bang khai tum biha be par claim long ne pu hala ke article 19 1 g long lang no india solop long te bharat a solop long te no hok ta claim long no nang le tum da hu bihar da claim dam long lo hu delhi da claim long lo tangka poisa do polong te hu chennai da claim dam long lo bombay da claim dam long lo la se lai bang ke pachu bayang Leonardo van Chuningri rahelo non tame apor dure relang apor kom gelang non tame BJP tum gipi ke pajer inton telang nasi non prang bang yermi ilitum akimi aban pula bangso ilitum bongke kache plak BJP long ave BJP elong lang ignon nang litum ta nang dudun joy yeloke nang tum nang lik farman doge nang dum methang kopai doge nang tum ta nang choklem dun roki ke apotsi nang tum farman atu sida ke BJP ke akimi akiban buson ceplak nitum teknong le nilitum ta hu disi ke papas ke claim tum lo ahu disi ke kongres ke claim tum lo tapi ni BJP long wang det pen ke claim ke dam bang nang lang pen nilitum phanda MLA son at punang pilo MEC son at punang pilo apotsi normally nang dum ding binang ne hei siwe dalam la hello ning ding do nai ining ki thi ning pung pen claim le det nai pen dak abari nilitum ke do phrang tu phan ko chingri la hello ke bang mi tum phali tum ing hon nai ke bang mi tum phali tum dim klong pek nai ke bang mi phat tum phan bang tum chuchi selita be tum chi pipo nangi lalu pulu tante ke bang mi tum da ning nang sampo ke bang mi tum da ning nang khipo ke bang mi tum dai tum nang chi hokpo lasi itum dak ke do bari matum bang itum bang ekam ar puthepik lasi ke bang mi tum phali tum Jalan kalau sa. Nang dai thana. Hello. Agency hilitum upai kami piniari hilitum nomor setahun dun Dr. Tuliram Ronghang pakai CM Cardiac Autonomous Council alang lipan poho pen kacuji bhansi hilitum mohila dapat ini hilitum President Laper non jempol na alwi bhansi kacuji nangkat pen mass joining program to be led by Secretary Kanchu. Abatai ka cobai penan example original political party itu lake non la PSLC puka cekro ami thang se ke theknai kere nai jai ka thak nang tumna chini lo je election date MP election date pen aphi alang tum social media long hai penan mispropaganda do la pen social media team pen alang tum penan rapan pachathang tap do halai pachathang tap ajoi pen munitum matha kirla pen munitum matha parsik pen ako munitum la ko chaplong sirlo la so buji pen si kecheng si dak so cheng konsensi long bang suri ni ra bang pharui si PSLC tum nang join dilo na tum na theklong la pen amre konsensi long 24 arni 25 ke Christmas lo 24 arni si Christian dum si ke ong aphai ke bang suri pli so se armu nili aphai chitene datlo hala daktame na tumna theklong lo social media hoi pen daktame PSLC che open
alang tum BJP long nang cepak dong thik la son dak si dhon suri long tame nang thek long lo dak di phu adung het lo bang suri ke thom so se APSLC tum chi open si hada consensus committee general secretary pen cheng lok alang tum ke senga branch do ana tum bang chi usi dak BJP long nang cepak dong lapen ke dak lumba jolong ta chu bang suri si so se phai bang ke nang tum thek long lo eng bong hom lo khodak ta APSLC pen chi open BJP long dong pinia bang ke phai ke bang suri si dui pulo sita pini ki juma bang ke non ke nong krenga por rong ke rong ok lapen chujun pini do ko ka joine pen si lapen pangri pang dom adam sar do o joine si nang thun ne dar lo pini bang ke bang pharo pli pho bak do lo nang tuma theklong lo pini bang APSLC pen chi o si Stefan phang chu alangli aprang ke dak lumba jongolong IT cell na conveyor lo pu APSLC alang ni tirpi ponsi alang dum chi o si pini BJP long na chepe ok dono lapen ke along apreka konsensi da do piklang sita nilitum kedeng ponji a der bang ke hok pon pe athema MP ke hai ta parliament long alang lita parliament tendun nang kok lapen ang parta interaction program public pen ka chingki ke jathan la so saing deng da do kok lapen ang parta me da karbi isunim sorong aje nikan sika talon la so saing deng da do nang tuma thano je tharbe ke thor ke batai jok lu pulong de muni tum ke kroi kri ke cheng si re-election po hoda mai ot ke nang tum theklong lo hala sot ke bang pharonar capsir ke bak do non ke nang tum ani si bang ko pine ronjit kram sa pen ka chobhong alang tum preng alam kape koi ke ang to na BJP gunda la pen ke CM ta gunda la so a protest long ke on lo ke do a phai nang tum theklong lo bang thong kep abi dui ma Tanpa sudah disana. Dui bote laira ki jumi nang jumbom lo bon moi tum kroi kroi bom lo gente chopo bu sa la so teng pulote la PHLC tungke non lang pinie sontak thak na che paok dun bote do piklang long tin konsensi da no penenga festival ke lang dun ke la tungke lang te kilo sa ning ke oi pen chini ne dalo la phale amsi tan uni re than ta pong te di man tun ke re-election lo po man tun ke paragraph 2 ben sa paragraph 7 da ke che ke bi tumalong le ta amendang than eji pun nas ki tok do da paragraph 2 ben sa paragraph 7 na tun ta loge char lige adak lang no constitution ng do ko dak si tok manang than ta po than ta baran bote laki apen bang khai tum biha be par claim long ne pu hala ke article 19(1)(g) long lang no India solop long te Bharat a solop long te no hok ta claim long lo nang li tum ta hu Bihar ta claim dam long lo hu Delhi ta claim long lo tangka poisa do polong te hu Chennai ta claim dam long lo Bombay ta claim dam long lo la si lahai bang ke pachupa yang Leonardo Van Chuningri hello non tame apor dure relang apor kom gelang non tame BJP dum kipi ke pajer inton telang nasi non pranga bang yami ilitum akimi aban pula bangso ilitum bongke kache plak BJP long ave BJP elong wang ignon nang litum ta nang dudun joy yelo ke nang tum nang lik farman do ke nang don metang kopai do ke nang litum ta nang choklem dun ropi ke apoksi nang tum farman aku sida ke BJP ke akimi akiban tu son cepat nitum teknong le nilitum ta hu disi ke papa ke klem tum lo ahu disi ke kongres ke klem tum lo tapi ni BJP long wang let pen ke klem ke dam bang nang lang pen nilitum phanda MLA son atu nang pilo MEC son atu nang pilo apoksi don mali nang dum ding binang ni tei siwet alam la hello ning ding do nai ining kithi ning pung pen klem le det nai pendak abari mil tum ke do phrang tum phan ko chiningri na hello kewang mi tum phali tum ing hon nai kewang mi tum phali tum dim klong pek nai kewang mi phat tum phan ba tum chuchi selita ni tum chipi po nangi lalu purutante kewang mi tum da ning nang sampo kewang mi tum da ning nang thepo kewang mi tum dai tum nang chi hokpo lasi tum da ke do pari matum bang tum bang ekam arpu thepik lasi kewang mi tum